नुपी अय नुपी से ngasi ngaso leirei fazana thungura hauna chasi kayam kuina wana leikhini mikha bon khini chalo thunguro ahau bu chaga da mi phangi ngai da Hoi tamo thongjerurage. Tamo, tadan pisada di karam tawba. Khara pitopana phagadra. Mana nuti yumda lagaga. Miyam mamangda asumna koi lau laudra tawbasidi. Fazade dana tamo. era nupi hijang ma hauna chaja basi nang hara hara wenguna chabasi pirugi haibra ha nate ai hogalaga chakhoro haibra ba nang na tumda chahauge haibro Nate tamo saubinu. Ayak suijagre. Amukan na haijararoi tamo. Tamo na loi khangi tawbibasu loi chungbani tamo. haudik tuminna chau chak tu